thonga jia long rikre hini searching room me kangni ingdeng hini all Karbi Anglong singkreng hirbang ame ingsamjen pen kapachun pon Assam State Journalist Union kangdang ame long West Karbi Anglong District Journalist Union atum kachitong dun Borjan MSC constituency ang kangkhot khoti gotom bosti pen hidipia dagatowar piniar nian ta claim patang pipedet Koloni constituency arlo salawar teron arong PMAYG hemso nikan ke thompleng de tapita patang pipede da jok lamki ke klang Sirdubi Youth Club Bagoria long knockout football tournament ang dungkiti Kardom pini prime time than bang pini limerin han sepi non arjuik tha birtang ton pen Pini lakha kre trok nomati constituency ke parlo wuthunga ji ardang intia rong along long ekre hini sar habe ame tum Karbi Anglong pen hojai bangso aduya hoya long e sompon bangso long LSH me phumen sing teron pen sichari pon man ke the Karbi richu ramsing rong hang chitong dun anpar ta hemari ingleng kongchun bang LSH Dhoniraming ti rapchun bang sing teron habe riso bidisar hemari pator chinthong lindok minding milik amri lindok po sing rong par umlarong habe kong atum chitong dun yasel pen kenel le fatum ta chitong dun bangso long elong po an sompon la kereng bong hom chinthong lindok po rong pi lindok bikha kang burwa hawara sar he henlo haku penta hawar hapat long ri kachirai kom jia phan la pen mo au ve tami chini thot jia phan si long e sompon nang luputa Karbi richo pen pachini pon Ele tum la tum long ai ke som nang ko ke ele tum ako pen ele tum areng mo mani pen ma long ri ke bi no pa ke bi andu ke bi ha ke bi ele si ele tum che ka chu ke mu lo ma ele tum ala ha da pot awara pat ke thi rai ke ni nai si ele tum long ai ke som nang ko si ele tum long ai ke ele tum andu ya ha mu oi krini chen krini ta la pachini apam si long e ke sam ko si lam thue asini de tum dak amri la pencin thong rong khang la pendak bikha ka murwa la pendak rong asar dak hawarna chocheng along e phodu la se hok pet alam pudam putang te long e pho ke Karbi kur phodu la sini tum ke dam tang tuneng ningkan ta Nagaland border long ta hala lang roy long rahurijan pulo stame non bangke bonglang rangso pusipulo la sela so long penta idam lo la sini tum aso aku penta do hawar apat adu ya hoya long ke la long chong ki tang ke la ke long chong ki thirason long e ki thirasor e ju mu dum juwe a hom parok nang pet long le palam thelo sitame la ni tum la so long chong pen vet le pir the thak ni tum pachun edunji puki kali te bon same dak nang ni tum uigi mia tum la pen non rachari bom councilor sorta la so adu hoy bangke la ni tum claim mateng pen alang litum ta ardi nang pidun nai la so ardi nang pidun lo badang te ili tum ke claim ki un ija thai we la sini nong si da ka phrang da ni litum somlo yong si la so nong i pen nang ke palo polon te banga so to mangke hoy tu ni tum da ka patam da du alang tum aok mi da ta hai la pen nang e pelo polo te nang pet bom polo te ili tum Karbi Anglong a rat da de le ili tum Karbi so bangalang litum han isi bisar claim nang kokpo ma cedan nang kokpo yong sila swa along e penang palo pute ilitum cedan nang kokpo laga nilitum Karbi richo pen chenglok ha rong group ilitum la Karbi so an ke nilit ni hang welo itum ora penangi cedan la penangi la penang petlong le nang petchi talang tum taman mi Uthunga ji pen anan bi la pen hawar ke hat pen Ruby Singh Hansi 365 News India Lakha ingkoi rapon nilip constituency kaparlo nilip sengkreng hirjir amai atum patir pi policy matijong ni phai krisir kep arni choki hola ME school alok padokpon nilip hirjir amai atum patir pi policy Karbi Anglong adang an hirjir kachipate lapen Jambali Literary Foundation atum ta kachirap dun pen ajoksi ingdeng hini Karbi Anglong adang an hirjir amai misen pen pachur ponlo lapen manpeng kedo aluhi nilip local MAC Pobitro rongpi ta aluhi aman pen chitong dun lapen hirjir lamet ke itum akinang sot binong lapen nilip cultural complex ta CEM nang kimpipo haladaksi
hirjir atum aphanta longle nang pekti tekang poputa ning ke the alam hirjir atum aphan ning parung tekang ada porphai kepen Vincent Ronghang DLCC chairman alang lipensi pendel kangpu asai deng ponsi mai chengponlo nilip hirbang amai phu bilison terang mai japon sibang so amai long aluhi aman pen bidisar JLF Surjo Rongphar Chokihola ME School Headmaster Parmisor Narjari Pendanglok Nilip Cultural Amai Phu Suret Tiso Koilamati Pen Boson Rongphar Lapen Akaprek ke Tekiding Atum Ongdung Pen Chitongdun Labang so aphi karbi tokbang ateran akong chunbang Hogen ingti ahin pensi kelang katar lip asai dengponlo sengkreng hirjir kihir kachepate pangchengponlo hirjir kachepate ateran nilip pendanglok sangtihidi dipu denarong dongmukak dongkang hamren lapet duar baguri kaduk kawe bang trokep atum hirjir kihirpon thekponlo kang saidun atum amen lake Mohon Be Moniram Teron Biren Hanse Lapen Jina Lapen nong ikachepalong dun atum lake kichengsi anong ikachepalong dun lake Dorothy Tisopi Rongbong Hat Pen Lapen hini ang deng kachepalong dun lake Bijoy Ronghang Kolonga West Karbiang Long Pen Lapen kethom ang deng kachepalong dun lake Ojit Phangchu Panjan Pen Ning kaparong anong ikapajir dun lake Bhupen Teron Rechomili Pen Songsar Timung Denarong Pen Beauty Talk BP Manai Terangpi Longnit Pen Robin Killing Dilai Pen Lapen Honsing Be Hamren Pen Lapen Lason si Ing Samjin Pen Silabangso Hirjir Amai Pachun Ponlo Nili Pen Moses Teron 365 News India Misen pen chunlo kusia ki koi nil tum kebang jilang lapen kedam tani an same labuson along hirbang amai pen chenglong lapen kapre itum kachara kachetu pen itum lu kapaklang pen chenglong labuson amai padubo kasi kebang japon same itum bobi bomji lapen itum kadu vela itum karbia khai karbia lam alamet an se kebang chup han lapen karbi ovi nitum ansu se karbia lam phan ardi pira lapen jimathara tabang so alam phan se kang thur pon theji lapen ke pachan pon theji kan se tum bor i bong pen bang so ka bor i bang ken tum sang sel pen sinton te lapen Assam State Journalist Union Sibsagar District Committee pen patirpi ponsi Assam State Journalist Union Tiri Pikang Dangame ada porphai crazy rachi timpen Sibsagar Journalist Union asai hemalong bangso me ingipon Bangso me Jitul Sarma Rajkhowa ASDAU me phupen kachiphem phupona me along Assam State Journalist Union Tiri Pikong Chunbang Ratul Bora pen Assam State Journalist Union Kangdanga me kibi pon alam angton pen than pajirmi pon Pini Assam State Journalist Union Kangdanga me Sibsagar Deputy Commissioner Vishnu Komal Bora pen si kangpupon Pini bangso me along Assam angkang pi along district pen Chetongdun lason se Karbi Anglong West Karbi Anglong pen Pherangke Alok Borbora pen Kat News Channel Deputy CEO Biren Singhi ke Japon abitung along Assam State Journalist Union West Karbi Anglong District me Pujoram Kathar Chunbang mate Hamrana Birtalo Chabang Sanjay Tokbi Pherangke Kanak Deuri Lapen Sanjay Singh atum Chetongdun Assam State Journalist Union Tiri Pikang Dangame ke phapon along penangan Pherangke atum ke long nang jiaron Pherangke atum ke klem nang jiaron All India Journalist Union atum Assam along rialong me kibi pon jialam Assam State Journalist Union ningkane secretary pia me Guwahati along kibi ponji alam penan parta penangan ason separai pon pini bang some along bang pharo sosia hin Pherangke atum Chetong dunsi bang some ing samjen pen pachun pon pusi Assam State Journalist Union West Karbi Anglong District Committee me Pujoram Kathar pen pachini pon Heroni pen Joram Kathar 365 News India জগতৰ লগত জড়িত হৈ আছে তেখেতসকলে কেনেকুৱা Borjan MSC constituency ang kang khat-khati gotom bosti pen hidipia dakatowar pi piniar nian taklem patang pipidet Kedamtang ningkan tia prang pen labang so towar ke klem pon jiapan Karbi Anglong Tan Mouse Council PWD asai kampensi deng ponlo bonta piniar nian ta arlong thokroi roi sidolang Pining aning kreng labang so towar patang pon pi pulo tenon ke bang jia barikha kedam ke bang sungnang lipu pusi rada tum pening jipon Lasi ka chinghon pen towar ka patang pon thu serak jiapan Pherangke ka humrida mahud rada tum chuning ridun Hanjang langso pen Bisnu Lekthe 365 News India
lakha krehini pholoni constituency salawar teron arong sarkar pen ke PMAYG ahem so kiduk det arat atum aphan kapanong pi ahem so diri hanse sitami longdun lo labangso ahem so longdun det aphi sitami kikim patang pi pedel lo labangso ahem so kikim pi a contractor amen lake JE babu teron lapen mohori singnar tatas ingti bimol teron lapen inut kosari atum hen lopusi sila kropi pen thanpon lapen ki leader atum ta keplang atum aphan chongthui hai he bonta nitum kiduk kai ke amat bang ahem kam chongda dun atum aphan si nang hai un chot lapen nitum ke ajat ta thek the pin sota aking hingno nilisi bang ahem hajira kachongda pensi nipenan lapen nisomar atum aphan ta kachelang nasinang jinso pen nangke kim patang pinangji nehem nirit ave bonta leader atum nitum aphan nangke rabji kalisi nang pasung thurongsi Mandya Lupusi Chethanpon. News Desk Report 365 News India. Du thai ta velo ya ta velo ki hala pinsuli pu ke chokle mun ta gali te kok ti ki ajata ni nuvera upo somaran chilana nain ta ni nuvera upo e ane churi nain ta ni nuvera upo ayata ni nuvera upo lo pinsuging da thek thi cholong le ong mat cho hanggun der lo ta si 2000 changon der lo la sopo to na patang te ma mate ku pi pon ma polo la ta sopo ke ka di pung ke jong si 2000 pen na paisa pon ni linang enun det pen jong si nang li na patang te pulo tang te la bangke nili yang ku 2000 paisa nili nang chipidun det pota nili pulo la ta nang patang te la ta endun ke kala nusu paisa 2000 ma 2000 re nili si cho hang dun loti an long le ong mat halam huri sing nara tum long hai nili si cho hang dun la si sa paisa nang endun det pen tong nang patang te ma mati ku pi pon ma angkul so 2000 pen nang pata la so pon nang ke endun pen sa hem nang patang te pulo tang te so 2000 pot ke ni nang chipidun po kona lo la so la beng la so ke kuli hai la ekon hai nili ma dak ju phul de tho lang hin kini state bank la hin state bank long ba lang hin state bank ma si kuli bang the hem ke tang edu ke di bang hem an ke la don pho hem an ke tang et lu inke ju la dak an cholo na patang te inke li tum bang tang te det lo mati inke ju la ana hem ke bang patang lap le inke da ai pipo sina patang te det engineer ke engineer e babu teron lo Pini ni phaing koyarni Dwar Bagori constituency ang Kangarlo Bagoria long Sirdubi Youth Club ahin pen patir piponsi pini knockout football tournament ang dungkiti padopon. Bangso along Aluhia Manpen Sar Koyrong Par VDC chairman Ron Singh Lekthe Dwar Bagori Mondol president M Manila bid officer Bagori Forest bid Noren Singnar SGB Bagori area Sonaram Singnar ex VDC chairman Sri Modon Tasa VDC president Bagori lapen anpar taong dung Aluhia to chetongdun. Pinilabang so tournament ang dung kitialong ake hai Sar Koyrong Par kaning jepon atengke non ke thurmiao we atumapan paching thur ponji lapen ansu se kapa prang ponji apan cherap cheto du nang jiputa ning jepon lapen M Manila kaning jepon atengke non ke bang ji au we ki lapen silim khoa MC Somar gol hinet le ponsi pa prang chol nang jiang leng so arlo tum ta un an bor ipon nang ji Hemadas le kabor i thek rong mong we pen delip tong du na son hakak bor ipon vek nang ji puta mayalong ning jepon Pini hin pathu ponde da phi model village kohora Sirdubi Bagori Youth Club hin pen ke padu pon labang so football championship padu bangke mipiglo nili ningarong piglo so khela kecheng huru pining hutani lisirang lo penong ki juta ni lisirang lo ase khela mesen la pen ke dak jitu kachipadu pon labang so committee duman tame nili hin pen churu par piglo la pen pini nana ta khela tame mesen pen si pechun pon lo nili ta ningarong piglo ase ansu se nili hin pen ta chera petu duman tangten
Kardom Nilitum Karbi Kursa Chinglomamai KKCA Hinpen Tiri Pialong Kesulang Ponbom Nanglitum Kadu Kawia Tengno Ete Alam Pacini Gangtung Do K Kedoan Mate Sumsian Jati Jabol Kaprek Sitame Mate Karbiam Sitame Nanglitum Yang Si Somsuri Si Sosea Keso Nang Bang Arjong Long Do Plotangte Nabang So Keso Pengka Cepa Meji Aphan Nilitum KKCA Long Nang Humri Iktame Nilitum Along Nang Humri Pen Nanglitum Akeso Cepa Jok Won Long Ji La pena duntu nilitum labang soron ke klempon la ke karbi guru sa cing ramai pela bangke aron barim hempu mukrang pira singja arnam pharo aron atang pensi hakko pirthe plangra pensi nitum na ke klem nang kedang la si nilitum pen kapachinia teng penai tum na ka humri pen labang so ke so don ra pen kadu ko be pen reng dok reng ni ki do ra pen je phansi nitum ke sia hin pen na to phan pachini pon no kardom Pinia birta ke lapuan se kangton iglo ajo ke me kurwang thu